Je regarde le ciel, comme chaque matin. Il fait beau et chaud. C'est l'été. Et là-haut, le ciel est bleu, tout bleu. C'est tellement beau. Les nuages blancs cotonneux traversent paisiblement ce monde immense et inaccessible. J'aimerais tellement pouvoir voler. Là-haut, on peut voir le monde en grand, sentir le vent qui souffle dans de magnifiques ailes colorées, comme ces merveilleuses créatures que j'aperçois parfois de ma petite prison verte. Elles sont parfaites, avec leur long corps, fin et chatoyant, leurs 2 belles antennes et surtout leurs magnifiques ailes aux couleurs vives, du bleu, du rouge, du orange ou bien du jaune. C'est un véritable régal pour les yeux. Elles sont majestueuses, règnent sur le ciel, et leur royaume est sans limite. Elles ne se posent qu'en de rares occasions, se restaurant avec élégance de nectar de fleurs, se reposant un peu, avant de repartir à l'assaut du monde azuré. Je chéris ces moments de grâce où je peux admirer de plus près ces êtres célestes. Je ne peux qu'admettre que nous ne sommes pas du même monde. Tout en eux est beauté et liberté, tandis que moi, petite et hideuse, je rampe, prisonnière d'un monde minuscule. Morose, j'écarte mes mandibules toutes droit sorties d'un film d'horreur et mordis dans le sol, sous moi. Mâchonnant la substance verte et caoutchouteuse, j'observais mes frères et sœurs, affairés, tout comme moi, à leur petit déjeuner. Ont-ils également conscience de notre misérable condition ? Parfois, il m'arrive d'en douter, tant ils mettent de cœur à l'ouvrage. Après un soupir, je traîne mon petit corps boudiné vers un coin un peu plus à l'ombre. Le danger est partout. Rester à couvert était pure folie. Soudain, un éclat de lumière attire mon regard. J'aperçois l'une de ces divines créatures se réchauffant au soleil, à seulement quelques centimètres de moi. Mon cœur rata un battement, et je crus un instant mourir sur place. La gracieuse merveille battit des ailes et s'envola quelques minutes à peine après que je l'eus remarqué. Mes yeux globuleux suivirent chacun de ses mouvements, jusqu'à ce qu'elle ne disparaisse de ma vue. Avec un profond soupir, je me drape dans ma souffrance, et me mis à manger avec avidité, pour tenter de combler le trou que je ressentais dans mon âme. À force de faire travailler mes mandibules avec acharnement, je grossis, encore et encore. Me cacher devenait de plus en plus difficile. Ma triste condition et mes pensées devenaient si visibles que mes voisins commencèrent à se douter de quelque chose. Un jour, une vieille fourmi s'approcha de moi, me demandant la cause de mes tracas. Hésitante, je finis par m'ouvrir à elle, mise en confiance par sa gentillesse. Je lui parlais alors des anges dans le ciel, de ma laideur, et d'à quel point je leur enviais leur beauté et leurs ailes. Je jalousais leur liberté, leur beauté, leur grâce, moi qui étais clouée au sol. Pendant plus d'1 heure, la vieille fourmi écouta mes lamentations, avant de sourire et de me tapoter la tête du bout de l'une de ses antennes. « Calme tes pleurs, petite fille. Des ailes, tu en as toi aussi, à l'intérieur de toi. Travaille dur et accepte-toi tel que tu es. Je te promets que, lorsque tu y arriveras, toi aussi, tu te trouveras belle et libre. » Je ne compris pas vraiment ce qu'elle me dit, mais je lui étais reconnaissante pour ses efforts. Je fis claquer mes mandibules et me remis à manger avec appétit, le cœur un peu plus léger. Au fil des jours, je dévorais consciencieusement les feuilles sur lesquelles je vivais.
me plongeant dans mes repas pour oublier ma peine. Chaque instant de ma vie n'était plus dédié qu'à faire fonctionner mes mandibules, travaillant sans relâche, dévorant la même substance fibreuse et insipide, jusqu'à même surpasser en taille et en poids toutes les créatures des environs, jusqu'à aujourd'hui, où je me retrouve incapable de manger tellement je suis devenue grosse. Avachée à l'ombre, je contemple une fois de plus les somptueuses créatures volant dans la brise. J'ai travaillé si dur que ma peau est prête à craquer sous mon poids. Épuisée, je m'endors, rêvant au ciel et à la liberté. Je viens de me réveiller. J'ai l'impression d'avoir dormi une éternité. Je suis plongée dans le noir. Étrange, d'habitude, on peut toujours voir les étoiles. Oh, je suis serrée. Mais qu'est-ce que... Je suis coincée dans une espèce de sac, on dirait. C'est une sensation étrange. Je l'entends craquer quand je me tortille. Je lutte pour le déchirer, et j'y arrive finalement. Trempée et épuisée, je me traîne en dehors de ma prison, ne comprenant pas ce qui se passe. J'ai mal au dos, si mal, et je me sens lourde. Par réflexe, je me traîne jusqu'à une tige et grimpe à la verticale, attendant impatiemment d'être sèche. Les rayons du soleil apparaissent enfin, réchauffant mon corps endolori. Je me sens étrange. Soudain, j'aperçois mon reflet dans une goutte de rosée. Abasourdi, je réalise alors la métamorphose qui s'était opérée pendant mon sommeil. J'avais dans mon dos une magnifique paire d'ailes orangées qui palpitaient lentement sous la chaleur. 2 mignonnes petites antennes sur la tête, et mes mandibules avaient fait place à une élégante trompe en spirale que je sentais palpiter dans ma bouche. Je compris alors les mots de la vieille fourmi et me mis à battre des ailes, impatiente de partir à l'assaut de mon nouveau monde, le cœur enfin apaisé.